Tini yo keha chini Bru Naisingpara Kansiram hingma zaga wo tini bung rangma chonang ye thanng ha. Current snan ni hing thing yo current post pho no bung kcha dei khe kcha ye no bung tini bini rangma tini no painang ja ha. Khe akhe bo ye bini mmung khebu Noyon Kumar hing ye chung khupo mai ou. Bini bosi khebu bosi khol bosi tham hing ye khna ou chung. Hing khe bini mpha khebu Nobojoi Reang hing ye sa ou chung no. Bini para khebu jang bo Dosda side hing se sa ou chung no, Kanchanpur Dosda. Jang bo ajang hing se chung no sa ou para khe. Khe PS khe abo brang kláimo khebu Kanchanpur PS ni under klái ou. Bung thoimo khebu Anando Bazar PS ni under klái ou. Akhe chung khupo mai ou. Hing khe abo ni khui ye brang Gosiram wo brang no tuina ha hospital wo, arpho brang postmortem rao khelai ya. Akhe ye ong mi, akhe bo ye chung je kuno samung tang ni pho department bai krunglai ye, current snan ni pho krunglai ye samung tangmai khe ham ou. Mami bodei khe no krolai ya no. Mami hing khe hoihnai hoih ya current pho silai ya. Mami department bai krunglai ya hing khe department bai krungmo tong khe se bung current thoimo pho sinai department pho. Ba akhe ong tongmo ye joto takhung khu nai tongnai rao no makchaih phi ou. Mami hing khe bo le chini samung ya. Department tong ou, department nainai, bung bektigoto khe naima ta nailai thou hing ye ang kchaihnai bono joto no poila ni chini paithai anjara nai tongnai hing joto no khakchang jao. Acha mama, boro wo tini yo current short ong ye hing thoi mi hing khnamo le buktui zaga thoi mi khe? Kansilam Nampra wo. Kansilam Nampra. Ma bung le department ni brouh de na, ma aro yakgu om de na, brekhe tong mi? Department ni brouh long ya, bung le are pho bung khe tini le bung haba pho thanng ya ska. Khe bung khe abo bung boro Kansiram wo kam tangmo tong ou. Jugani khe tangmo na. Bo building kam. Bo building kam. Mosoma rao bai tang tong ou. Tang tong ou. Khe bung khe kutai la ni hing ye yak tarmo le baluh ha nouh thanng tongmo na. Hing khe bini bsa baluh thanng mi hing ye bung khe lan tong ou. Khe mma bai pho no msa ou. Tini le nang pho rao pho lasi. Are hing. Emne bung department rao bai le salaimo de? Salai ya na, koi chung pho abo rao le pah pho. Hing khe brekhe thongla le kasa tong klái bung le? Kabo le pho nuruh ya bo. Current thongla wo. Chini kha ni current khe juh kroi kha. Hing khe keha rao ba koi mobile pho charge pho khe mchunai. Khe TV pho no nai mchunai khe abo no phai ye khan phai ni ong na, khe abo ri lam chimon tong ha. Khe abo dei no bung phai ye thoi tong mi. Para le buktui para? Dohram para. Bini mmung le tma mung? Noyon Kumar. Noyon Kumar. Bini mpha ni mmung le tma? Nobojoi. Nobojoi. Hing khe nung le bini kma klái? Biyong kla. Nini mmung khe? Dosamani. Hing khe bo thoinai ni bosi re bsa ong no? Bisi ong pho 23, 21, 22 bo ni bisi. Bini bosi khe? Acha, hing khe taoh boro nang hospital wo, buktui hospital wo ma phai mi klái? Gosiram. Gosiram. Hing khe nang oro postmortem no le khe ha de na brekhe? Abo no mpha khe kheri ya. Bo mungha ong thoimo ya ba. Khe pho kheri ya le, kheri nai khe abo brouh no pho lasi. Are hing tong mi chung pho no biyong pho kheri ra ya. Abo no. Khakchang.